indefinite, salsa bai indefinite wngo. Chwng salsa to indefinite khaikha, time bound, ar kun time bound salsa to indefinite khlaikha. Movement rosajakya, movement tongo. Tabuk chwng Agartala ni nang rwnai. Chwng peaceful bai no chwng protest khlainai. Wngya khe, teisa nangkhe chwng lama block khainai. Movement strategy chwng change khlai. Movement style. Abo ang koinai joto takhuk bukhuk rokno. Chwng joto dophano hamjago. Chwng chini bokhorok ma samung ma phwnangnai. Joto kok to chwng media kok sajaknai buya. Chwng movement ni chwng saka movement kun dino mwthakya. Movement continue tongnai. Kintu movement ni strategies, bomtwi khe movement nangnai. A movement se change wngo. Chwng Agartala mani nang rwnai. Agartala pemni taisa lama block khainai, National Highway block khainai. Lukurokni swngmung tabuk nijini elaka o, Tiprasa elaka o achugwi se soilai maya. Agartala o khorok bwswk thangwi sogwi no. Tai kwbangma borok chubanani hinwi indefinite ni khwnawi chubana hinwi phainai rok. Borok bwkha baijak, nwng tamo sanai abono? Naidi, kunu bwkha baijaknai kok kwrwi, ang saimano jotono emotion, tambai chwng chini dophani bai jotono tongo. A dophani sentiment tini borok emotion. Ang sanno konai mani khabono, chwng chini bokhorokno samungo ma thepanai. Chini uansukmano chwng samungo ma thepanai. Chwng kun dino sai ko movement no chwng mwthaka hinwi. Movement ni strategies no se swlaio. Baksa baksa media rogo ang nukha na, nukha. Maya swkang no ang paikha tu. Chwng to movement rosaya ko ble, movement no mwthakya ko ble. Clear mangthai. Tini amre simi chwng sana rwngo. Ang tabuk no media team sanai, ang sub swngnai. Jitendra Chaudhary no thangwi swngwi di, ang swngo yang twi, ani question no swngwi di bono. Ha? GMP ni no swngwi di, CPM ni joto leader tongnai, National Party leader tongnai, swngwi di thani ang sao. Ang swngo sadi borok no. Je borok nana nangjak nangjakya Roman script bai textbook print khlai dani. Question paper Roman script bai print khlai rijak nana nangjak nangjakya borok no swngwi di. Ang samani tai borok no swngwi di, o proshno ani through nok swngna swngwi di. Kintu ang kunu media no swngma nukya khu. Jodi nangjak khe borok clarify khlai di, nango khe nango sadi borok public no. BJP ni minister no thangwi swngwi di, BJP ni MLA no thangwi swngwi di, BJP ni minister no borom gwnang Bikash thangwi swngwi di, borok Kokborok textbook no Roman script bai print khlai rijaknani nara nangjak nangjakya. Bongni MLA no bo swngdi, question paper print khlai rijakna nangjak nangjakya. Norok thangwi swngdi borokno. Borok jobab rwmani pore chwngbo jobab rwnai. Jodi borok jotoni nango hwnkhe tini thansa wngkha khe, omtwi khe movement khlai nangya ang sao. Tabuk chini duty chwng khlai tongo. Ito nwng minister tongtwi nwng BJP ni MP, BJP ni MLA tongtwi nwng kok thaisa ban saya, movement khai tongma nugo, bo khe Tiprasa ya da, tai norok bongno swngya ano sadi tabuk. Aboni bagwi je tini road block je, abo je twisajakmani, amo ki borok phaiya hinwi da, na norokno kebeng kha borok? Kebengmani kok ya, borok phaiya hinwi kok ya, ang swngmani khe chwng movement mwthakya kho ang saka, movement mwthakya kho, movement cholinai, choli tongnai, movement wngnai, chwng strategy se swlaio, amo chwng ma buji thai, tani lama saruk kasar abo bai swngma bai wngya. Chwng strategy jeta lama bomni khe movement khe, a strategy swlaio, movement strategy swlaio. Chwng amo clear mangthai, aino bak jaga no mayan sakano wngkha khan sakano wngya. Tani borok khorang khe jekhe tani swngya borokno. Tani swngya. Ka ani o proshno nok thang swngwi di. Joto MLA tongnai BJP ni bon thang swngwi di. Joto MLA tongnai CPM ni Tiprasa tongkha khe swngwi di. Leader of opposition tongo bono swngwi di, borok tang thansa wngya. Borok dak nangjak nai swngwi borok clear khaito public no, public saimanai. Oro, ha, swngkhe movement khainai. Borok khe swngwi khe tongwi nai public no oro pore khainai. Borok clear khaito mani stand. Public saimanthung, lukurok saimanthung. Kintu chwng movement mwthakya. Tabuk ang tai masa khe ang kun dino nukya khu media rokno swngmani. Thangwi swngwi di. O movement hwnkhe taisa bwskango taisa chengjak phinai abo hai da? Chwng already saka, chini movement Agartala o sombar o chwng Agartala o protest khainai. Peaceful khainai. Chwng to movement mwthago hwn saya kole, movement mwthakya bwle, hai da na. Movement mwthakya. Movement khai pore aphuru loge loge se tei tam khainai khaiya next step decision naonai. Nangkhe road block khainai teisa jotono. Tamba movement chwng mwthakya kunu dino phano. Chwng saimano chwng o, chwng tai se movement mwthakna ba. Movement to mwthakya. Movement mwthakya se sabi chwngno. Hai de ba? Swngjakna kwlaio mane tabuk Tiprasarok o Roman script, Kokborok Roman script ni bagwi tai bwswk kwdwk choba khaina nangno, tamo hwnwi uansukha? Abono ang saka, thangwi swngwi di, BJP ni minister no thangwi swngwi di, BJP ni MLA rok thangwi swngwi di, CPM ni MLA, minister rok thangwi, CPM ni leader opposition thangwi swngwi di, borok gosi wngkha khe problem kwrwi. Solution phai. Tini ni je kebengmung bo borokno kebengwi tongo hai simi na. Borokno kebeng, hai, ang borokno kebeng tong bolte, nwng bong tak thangwi swngwi di, clear khlai di sadi bongno. Chief Minister khud miya adhibeshon rogo ba thangnai aboni swkang bo sajak. Abono twi no to maniya hwnwi protest khailai tong ble na. Ke protest khai thani o oro o kuno bodol kuno party ni sayawi no jotono logi rwphaikha. Aro kwchakni bo tongwi mano, kuphurni bo tongwi mano, joto Tiprasa wngwi phaikha. Hingkhe omo hai support wi tongmani jorao, khana salsa mwthakjaknai taini din ni simi tamoni bagwi abono tabuk lukurok buji maya. Khana khe tamoni bagwi off khaijak kha. Ang a bar bar kok sai tongkha, movement strategy se swlaio chwng ma buji thai. Chwng se ma buji thai, movement strategy se swlai, movement swlaiya, movement mwthakya. Chwng se a strategy no ma buji nai. Akon kok chwng tak sai tong, chwng movement se, movement system style se swlaio. Hai de ba, movement style se swlaio chwng ma buji nai. Tabuk chwng Chief Minister ni reply khna kha miya nukha. Chief Minister samani chwng kebo satisfied ya. Hai aboni bai chwng to movement mwthakgon saya, movement no mwthakya chwng kuni rang kuni movement mwthakgon saya. Movement strategy se swlainai, movement style se change wngnai. Abo kunu confusion na kok kwrwi chwng movement khlainai, khlain thanai, chwng khe bada khlaimaya, chwng movement khlai thanai. Ani bai ang koina muchungnai joto confuse tongnai rokno. Tabuk movement strategy jeto swlaijakma yagulo teibo o strategy kwtal bai khe teibo dakti mannai abo hai asa mungya. Naidi, movement kwbangma type of movement tongo. Movement nokni khai, omo khai tong, amni khe ma thanai. Eda, strategy, nwng strategy se swlai, movement ni style, waisa nwng ma swlai. Je amo bai khaikhe manai, amo khaikhe manai, amo kok ya. Tabuk nwng, tabuk nok nang sakhe norok tini nok, ang bar bar sai tong swngwi di please. Tangwi leader of opposition kok khaikhe saya. Minister rok tang kok khaikhe saya. Ruling o tongnai rok. Please, borok thang singdi, ang o proshno rohor thang singdi borok. Haikhe lai thangnai bisi rogo to tini keboni phikung rogo kaman twi kutung abo hai rok sarjagwi no tini Roman script tubulai. Aphuru Tiprasa lukurok jotono tini khorang tisalai kebo ba kaman sogwi tong khlai khe kebo ba okol mani. Aphuru bo haino obo hai kheno okolaimani. Abono twi tini leader rok kunu ya kunu samung chaya khaino obo hai khe tei se choba khainani nango hwnwi. Tini rwng swrwngwi tongnai rokni bisingtwi norokni sakao silchamung silchajakmani. Oborok khe tamo bom haino twi tini tei waisa khainani nango. Ang khaini proshno bujiya kho, mane, lai thangnai salo, choba khailai no Roman script no tei waisa tubui phaikha re-exam khai. Tabuk teisa haino hai kiphilwi tamni bagwi khainani nangnani norokni sakao silchamung silchai tongo. Naidu, chwng bujiya kho, tongma borok rok. Chwng chini demand to manya kubri na. Chwng hai to thani bosor khaio ta continue khai tong ta movement hai khe no. Omono movement continue khai tong ta. Wai thani bosor bo khaio, o bosor bo khaio. Khali bosor khai jema sa khainai. Agi je movement khaimani khe tamba. Same o demand twi khaio. Kintu baksa confusion tongmano thanai bosor je khaimani. Abo wngkha Tripura Board ni president. Bo sai rwkha Roman script answer swimaya hwnwi nai. Abono twi se aphuru andolon. Tabuk allowed khaima rwkha swinani. Tabuk allowed khai rwkha, ma khaikha. Abono twi se andolon aphuru tamo Doctor Dhananjay Gon Chaudhary, Tripura Board ni president, bo saklaikha, tamsa saklaikha bolte officially ya, chwng saimano je Roman script bai answer attempt khlainani jaglak ni allowed kwrwi sawi se chwng andolon khaikha. Tamo allowed khaikha bole? Tabuk chini demand je agini demand tongmani textbook print khaijak tung Roman script bai. Question paper Roman script print khaijak tung. A demand to solution wngya khu. Aboni bagwi chwng andolon khai tongo tabuk bo. Hingke aboni bagwi ang tei sapiro Borno swngdi je minister tongnai, please borok thang swngdi. A proshno. Aboni pore saimanai, solution baiknai borok saimanai. Phiya ba o jaga o kotorma choba o achuk lainai kwbangma nukjakha. Phiya ba TSF ni General Secretary no nukjakya bo sori rok hamya rok jagwi tong. Bini health issues tongo. Health issues ni bai bo phai maya wngkha. Ang bagwi bono to nukya. Bini health issues tongo. Tamani bini personal problem tongmani. Ang bagwi. Tini ni je strike tisajakmani kuno political pressure rok da tong? Nadi kuno political pressure kwrwi. Chwng nukha political party rok support khaimani se. Hai da? Boro open support bo khlaikha, physically bo phaikha. Bisas khe chwng nukha Bubagra bo nije bo thangkha, support khainai. Bini party bo thangkha, IPFT bo thangkha, IPFT rok kasukha. Chwng borokno hambai. Amo hai kheno borok taisa chwngno bwskango phaini somaro borokno chwng koinai chwngno support na bagwi. Tai de ba? Hingke abo hai kheno Tipra Motha chwng koinai support na bagwi. Tai oino joto lukurokno phainai bai koinai chwng sini movement mwthakya kho. Tabuk ang sadamani thani chwng sabo theng swngmani tak chwng mano. CPM ni bo phainai tongnai oro public to phaio. Kintu nwng organization hote nwng stand clear da khaikha. BJP bai CPM ni clear khlai di abo. Norok Congress ni SSL no thang sing. Borok clear khai tung. Borok haino Sombaro khe bo thaio achuknai. Bo jaga o. Chwng sombaro Aguli achuknai. Aguli bo jaga o. Aguli chwng stable o gathering khainai. Ar gathering khainai procession khainai. School ready khai thanginai chwng Circuit House achuknai. Tripura kwbangma Mizo, Lusai borokni language bai exam attend khai tongo. Kisisani bagwi Tiprasa rok bo achaima hao tongwi. Tangwi bo jaga tei kisani bagwi maya wngwi mano Roman script. Tei aboni bagwi ang sao no tabuk. Aboni bagwi swngo thangwi norok please leader of opposition, leader of opposition, leader of